wethu kwindawo enihleli kuzo emakwethu indaba nizinikwa nguNosicelo Khweza namhlanje. Uphando lusaqhubeka ngamapolisa amathathu athi asweleka. Besinikwa ingxelo nguKhomishina wamapolisa omkhulu Mr Fani Masemola otheke abakwa-forensic basaqhubeleka ngokuphanda ngosizathu sokubana intoni esibangela ukuba kubhubhe lamapolisa. Afunyene ngakumfula omkhulu iHenop bebehamba ngeVW Polo. Ndithi nxe kumzontsundu kwintsapho ezithaza lahlekelwa siyayazi intobana bebelwela uMzantsi Afrika bebencama impilo zabo nxe kumasapho athe banenxeba elinzulu kakhulu siyaxolisa endisinani kule ntlungu nikuyo. Enkosi mawethu.